O Salma, nwng ano budi, tok di, oro totra rai bwtha di, totra kaphik di, ano khai sopre di, hai phano ang nono kwrwi soijo khai tong maliya. Ang nono nase nango, nase nango, nase nango, ang thwisi thangnai. O Salma, nwng ano kerosene bulwi, petrol bulwi, nini yak baino nwng ano sogwi pura thapla chari risidi. Hai phano o bwkha nwng kwrwi soijo khai maliya. Nwng kwrwi tongna gosiliya, nwngno bwtha sidi nini yak bai ano. Hwnkhe paipsongno puilano haino hai video channel chwng haino hai nokno lamsogo chini RD News channel o. Hwnkhe paipsongno bagwi tini bo haino hai video update kwtal twi phaijak. Hwnkhe paipsongno puilano thumbnail tai title nugwino kaham khe sai mankha na tini video bobo hino. Hwnkhe paipsong tini video bo belai kheno haino hai uanama singcha mapli kasai phaikha. Hwnkhe paipsongno tini video no kisa puilani simi paithak jora twi kaham khe nai tongdi. Tamni hwnba paipsongno bo video ni bisingtwi no buji manani bagwi tei sai manani bagwi. Phaidi hwnkhe paipsong chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini video no chengnani bagwi thanglai phinai. Paipsongno video no kisa kaham khe nai tongdi. Hwnkhe paipsong tini video wngkha belai kheno uanama singcha tamni hwnba paipsong haino hai thanai salo chini khoroksa takhuk Prasanta Debbarma haino hai belai kheno chini bukhukjwk Salma Debbarma no belai kheno 5-6 bosor hai sal romwi belai kheno hamjakmani yagulo belai kheno haino hai tabuk jora twi hinkhe haino hai chini bukhukjwk Salma Debbarma belai kheno chini o takhuk Prasanta Debbarma no belai kheno kaknani bwkhak thangwi tongo. Tei amoni yagulo hwnkhe haino hai chini o khoroksa takhuk belai kheno haino hai social media o phainai belai kheno kap kabwi sakha. Paipsongno puilano video siri nugwi bo kaham khe sai mankha na. Phaidi hwnkhe paipsong chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini o takhuk Prasanta Debbarma ni mapli bisingtwi eba khukni bisingtwi chwng kisa kaham khe kok khwnai nailaina. Hwnkhe paipsong nok kisa kaham khe khwnai tongdi, tamni hwnba paipsong nok bo bini mapli bisingtwi no buji manani bagwi tei sai manani bagwi. Phaidi hwnkhe paipsong chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini takhuk Prasanta Debbarma ni mapli no chwng kisa kaham khe nai nailaina. O Salma, nwng ano budi, tok di, oro totra rai bwtha di, totra kaphik di, ano khai sopre di, hai phano ang nono kwrwi soijo khai tong maliya. Ang nono nase nango, nase nango, nase nango, ang thwisi thangnai. O Salma, nwng ano kerosene bulwi, petrol bulwi, nini yak baino nwng ano sogwi pura thapla chari risidi. Hai phano o bwkha nwng kwrwi soijo khai maliya. Nwng kwrwi tongna gosiliya, nwngno bwtha sidi nini yak bai ano. Nwng khe kaijak kha bo bai? Kaijak ya kho. Bwswk bosor kakha? 6.5 bosor kakha. Bo bosorogo manlaimani wngkha na? 2018 ni April o. O bwrwi hwnkha hwnkhe nini nogo da tong, naikhe a bwrwi ni nogo da nwng thang tongwi? Bwrwi hinkhe ang bini nogo puila thangkha, thangmani pore bo koyek mas tongmani pore hinkhe ani nogo phaikha. Salma ta ani bwrwi ni bumung hinkhe bo aro porio hinkhe to bo ta ani nogo phaimaya khe bo bini nogo no tongo. Hinkhe ang bo bini nogo rogo thango, phaio, chwng amtwi khe tonglaimani tonglaimani 6.5 bosor kakha ta. Norok puila malaimani khe bahai khe malai? Bo bai malaimani khe chwng Facebook twi do. Obono ang friend request rohorkha, bo accept khaikha, hwnkhe amoni pore chwng kok sate sate hamjaklai thanglaikha. Ang no propose khai bono hamjago hwnwi. Hwnkhe bo aphuru no accept khaikha, ang bo hamjago hwnwi. Hwnkhe aphuru no chwng samai tanglaikha, nwng bo ano karwi tong manglak, ang bo nono karwi tong manglak, chwng kwnwi ma kaijakya hwnkhe kwnwi no thwinai. Obo hai kok bo aphuru ano swmai rwjak ta eko. Hinkhe o swmai no ang tabuk bar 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 repeat wngwi ani bokhorogo ekdom samung khaiya wngwi tongo. O swmai bahai khe swmai rwui bo tabuk oino chwla bai kaijaknani bagwi decision naiman. Aboni bagwi ta. Nini nogo hwnkhe bo koi bosor tong phaikha? Ani nogo bosor ya, berai thang paio. Mane sapta kaisa rok, mas kaisa rok, obo hai khe tongwi thango ta. Pori se tongo hwnkhe bosor bosor tongmaya ani nogo. Obo hai ta, bo pori tongo, ang bo pori tongo a somoio. Nwng khe tamo pori? Ang khe nursing porio. Bo khe? Bo hwnkhe college o porio ta, BA. Hinkhe omo hai khe tongma tongma bo college paikhe bini, hinkhe college pai phuru bo B.Ed bo paikhe bini, hinkhe a pai phuru bo bono airport rogo angno tunuio, angno naharo. Abo hai khe chwng bo hachalo tong phano chwng aphuru ekdom trust khai tonglai, bisas bo swrapsa tong khe call khaio, ang bono call khai khe receive rok khaiya kho, chwng aphuru ekdom kaham no communication kwnwi ni bisingo hamjakmani ekdom kaham no. Nwng khe bini oro rogo thangwi se tongwi bosor bosor rok? Bini nogo mang se ang nogo, ani buma bupha bai bisi tos tongya, ang para o bisi tongya, Agartala o bisi tongya, ang bini nogo mang se ang. Koi bosor tong khna? 6.5 bosorni bisingo ang nogo tongmani 50 din rok se tongna. Mane bini nogo mang 6.5 bosor tongwi bini nogo mang tongo a kok ya. 6.5 bosor kaka chwng bo bai tongmani thangmani phaimani. 6.5 bosor to ang bini nogo thangwi tongwi ya ta. Hinkhe ang jephuru suti rok mano phaikha hinkhe ang bini aro no thango. Continue. Continue. Bwswk rok tong khna? Bini nogo mamang ba 1 mas, 2 mas, 3 mas? Abo hai rok kakhana mane din sanai, din sanani khe o 6.5 bosorni bisingo 50 din hai rok ang nogo tongna. Tai hinkhe a bini oro mamang. Nwng do phataro college o nursing khlai tong phuru ayang do baire do koi bosor khaikha? 3 bosor. 3 bosor khaikha. Tai 3 bosor hinkhe? Tai 3 bosor aphuru phaiphuru ang hwnkhe nang thango hwnkhe aboni bisingo romsidi kwbangma bo bai ang bara o 3 mas tongkha. Bini mwnai Khowai o pori tongo, aphuru bini bara thangwi 3 mas tongkha. Amo sai swkang mas mas kwbangma tongkha abo. Bong oro thangma abo kunu hisab kwrwi kha ang koi din tongmukha, mas mas kao haino. Ang nogo first phaiya, nogo phaikha hwnkhe nogo se ang buini nok hai khe salsa salnwi rok phaiwi thangwi bini aro thang phaio, aswk khe maya wngwi thangkha ta. Hamjakma jaga pogwi se manliya, buma bupha phano pogwi mano do, nijini hamjakma bwrwino khe pogwi no maya wng thango. Amoni bagwi ang phaikha hwnkhe ani buma buphano suri pokjak ang o bwrwino mangse muitu mano hwnkhe ang bini aro mangma thangjajao ta a somoio. Hwnkhe tabuk nini bwrwino bwswk rok rang chuba khana? Bo ani yago Porima jaga, bo porima jaga rogo nwng rang chubajak tong? Porima jaga rogo rang riya ang. Porima jaga rogo kunu rang rwna nangya. Bini buma buphani tongwi tongo, borokno rang rwya khe pori rwi tono. Ekmatro ang hamjakma bagwi simi sahara tong ta logi o bini kaisa bwkhano kwrak khe ton tai ko. Nwng bomo hai kunu je financial tei kunu tam chubajak tong? Chubajak hwnkhe bini buma thwiphuru rogo rang rwjak tongo. Hwnkhe bono ang dress rok akorok pai rwjak tongo, hwnkhe bini pocket khoros rok rwjak tongo. Eko kisa misa tongmani abono hisab tong ta eko ani yago, hwnkhe ang bono eko chwng haino para tongnai rok ba tamo khaina hwno. Eko joto borokno amo sano wak rok akorok pailaio, amoni kokma bar bar sao sano. Aborok pai rwkha, ang mangni pai rwkha, tinta chaita ni paikha, ang masa tubukha, bono mangni kabukha. Hwnkhe tei rang bono ang pocket khoros maso 2000, 3000, hwnkhe 300, 400, kunu chana nana kwrwi hinkhe amo hai khe rok charwmani kharmani tong tai ko bara tong phuru rogo ang bono rang rok rwma rok tongo, akhuma rok tong tai ko. Abo to cash rwo, hwnkhe je PhonePe, Google Pay rwma hwnkhe to norok nuknai. Tamni bagwi norok khe 6 bosor kakha, 2025 o kaijaknani hinkhe tangwi target khailai, tangwi aswk doti kaijakliya? Doti kaijakya karon hinkhe chwng aphuru mane boyos rok kom kho, aswk mature wngya kho, ar bini 21 rok wngkha na, ani a somoio 24 bosor wngkha na. Hwnkhe 24 bosor wngkha khe chwng aphuru kaijakgwi le tamo khainai tabuk, hamjakma to hamjakna to swkang swkang joto borokno hamjago, hamjagwi no kaijaknai bwle. Hwnkhe atini swkang swkang hamjagwi chini kaisa life o aim tongo, mane bobo poriwi ekwi chakri manthung, angbo course complete wngwi akwi angbo job khai manthung. Hwnkhe chini parents rok bo aphuru decision khailaikha, 2025 phaikha hwnkhe norokno kainai, bini bo college painai, B.Ed painai, hwnkhe borokni bo painai hinwi ano sawi akwino chwng abo kok salai akwlaino, mane decision khaino omo hai khe chwng choli phailaikha ta sara 6 bosor, hwnkhe ta kaijakna somoi wngwi phaikha, hwnkhe teibo eko agi kok samarok, o ani bwkrajwk thwiyanse swkang kok samarok aborok muitu mantang. Ang jephuru omo hai je wngwi tongmani, ang bono din sal bad kwrwi daily imang nugwi tongo. Bahai khe imang nuk hwnkhe bono gari kajak rok nugo, ang bono tubui ma phaima rok nugo, ani bwskango phai mwnwijak rok nugo, hwnkhe bo bai ang Khowai rogo ma beraio, dress rok ma paio, kwbangma imang nukma salsa phano din bad kwrwiliya, hinkhe ang imang nugwi tongo, hinkhe ang bono call khaio, ba aswk khe call khaikha, aswk khe call khaikha. Abo sai lab kwrwi kha, aswk khe number bangkha. Hwnkhe tabuk norok 6 bosor relationship tonglaimani pore, atomsa tamo gothona wng kaklai? Gothona wngmani hinkhe bo tabuk oino chwla mankha. Do oino chwla manmani hoite hinkhe no bo ano jolijakha. Tamo jolijakha hinkhe bo tabuk ano silwi tongkha, ano drugs chao, chuwak arak nwngo, khoni biri chao, abo hai rok sai tong. Hinkhe bo tabuk abo hai chwla manwi se kwbangma bwrwi rok no. Nono khe drugs chamani no nuk? Boro drugs chamani nuk tongnai sara 6 bosoro. Khoni chama rok no nuk? Nukya, ang cha chaya hwnkhe bo bwrwi khe nukna ba hwno. Bo no se nukya, hwnkhe bo jodi se nugwi tongkha khe reply rwthu, ani je ang je kok sai tongmani. Hamjakma jaga o to kebo kebeng maya, bo ano aswk hamjak tongkha hwnkhe. Nono simi dusro drug nao, susi nao, podre pod. Bo khe bo chwla bai choli? Bo chwla bai choli saimaya tang khe bono sao, ani chwla tongo, tongo, tongo hinwi sao. A chwla nono phone khlai? Ani chwla tongo, tongo hinwi sao. A chwla tongo hinwi sakha ani bwkha ekdom rajakma hai. Oro o bwkha kwrwi da, omo belai belai tak tikhlai rana khe rai tikhlai phunuk mano. Aswk khe ani bwkha chuk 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 bwkha se hilgwi phaio. Heart attack na naio. O bini chwla tongo hinwi khna kha khe no. Agi aswk sara 6 bosor bo tangwi tongo hinwi saya ba. Ta khe phat cha khe tongo hinwi sa. Agi khe bo ano drugs chao ba chuwak arak nwngo hinwi bo jodi se tabuk sai tongo. Bo dino aphuru abo hothat se bahai khe wngkha, nwng bai kok saya bondo khaimani tam buphuru ni theke se? June ni 13 tarigo do. 13 din se bini bumani 13 din laiya khe bekereng khibi phaimani horo chuak nwnglaiya kwlaiwi bini kumui bai kisa walai thani, walai thani chengra thwnglaimani kumui bai chengra thwnglai thani bo ani dagar kha, ang bono dagar kha, ani bwkra phai kha hinpaikha. Sabo dagar? Ang bono mai chanani himdi hinwi samani nwng se. Sabono? Bini kumui, bini kumui masa tongo. Bini kumui no nwng mai chanani himdi hinwi hwnkha ta? Mai chanani himdi hinwi samani. Oro din chuak nwngjak da? Nwngjak, bobo nwngjak, ang bo nwngjak. Nwng kephek da? Aswk phekya, ang jotono saimanwi tongo. Nini para, nini bwrwini para da? Hwnkhe bwrwini nogo da? Bwrwini nogo, ani bwrwini nogo. Nini bwrwini nogo nwnglai khe chalai khe aphuru tamni bagwi nwnglai chalai? Aphuru bekereng khibi phaimani do. Hwnkhe bong yang jotono omtwi nwnglaio chalaio, hwnkhe sariko hwnkhe ta thwi phano go phano sadi phano wngkha jesa phano wngkha nwnglaio chalaio. Aphuru nwnglaimani sap sap nwnglai, sap sap chalai. Aro ganani borok dara songrok, ako songrok tongo. Ang haiphano borok baksa nwngya, bongno ang khari paikha, hwnkhe ang last o ang saichung no nwngkha. Tamo nwng? Beer nwngo, beer. Beer nwngo do. Ang chuak rok akhorok nwngya hinwi ang ageno bongni, abo ani bwkrajwk kwthang tong phuru no, o bekereng khibi phuru tuku phuru no ang saikha bwjak chakhoma gata ta. Nwnglai khe do, nwnglaimani pore hinkhe? Nwnglaimani pore hinkhe no, o nwngya se swkang no bini kumui ano sao, ghor jamai rok hinwi sao ta no. Bui aro dara song, o jati gusti ni achugwi chwng nwng tonglaima da kaisa family kaisa. Bo sama bo sao ano ghor jamai akhorok hinwi bo aro kisa laisim kisa khai tongo ta. Hinkhe kumui kwlai ba phataro khai kana hinwi ang bwkha naiya do. Hwnkhe a somoio ang bono kunu saya, mane bono kisa a gana bo a para ganani no, mane bo kisa tamo phan paijakma hai wng tong tei kha no, hwnkhe ang khe yang dukho nang tongo ani bwkrajwk thwima se ang le yang dukho nangwi tongo, bekereng khibiya koima phaima se hinwi ang dukho nangwi ang beer duita nwngna kha, beer duita nwngna mani pore hinkhe no kunu ang bono kunu kok thaisa saya, sayani pore hinkhe no ani bwkra sao mai chariya da nokni o sak chalai rok thangni kumui song rok nini dara song ringnai bi. Hwnkhe ringnani thangkha, borok tamjani taja tam thwng tonglaio, hwnkhe thangwi ringna laikha, hwnkhe phailaikha, hwnkhe lama o odek kador sikoi nwng se swkang himna nangkha, ang dagar tei tamna. Kumui bai salai tongkha ta? Hwnkhe bo sawano, "Nwng se swkang himna nango, himdi," hinwi se bono dagar twio kwbagwi no chengra. Hwnkhe tamni kumui ang swkang thanani, "Himdi nwng se swkang," hinwi ang bo bono dagar tang kha ta, hwnkhe nwng tamo ano dagar sa hinwi bo tei dagar kha, nwng khe tamo dagar sa ano hinwi ang bo da chengra thanglai tini norok. Thanglai tini omo hai wngtha ta. Hwnkhe ulo khe ani bwkra phaio do, bo sao, "Norok tamo wngwi tong chuak nwnglai aro?" hinwi sao, hwnkhe ang sakha ta, "Noi norok jotono ek, ano khe nwng hamya hinwi sanai, nwng bini khe tamo saya?" hinwi ang a somoio sakha tai kha a dino. Nwng a dino chuak kephek se na? Onek da chuak kephek. Phekye joto, joto kok saiman tongo, hwnkhe bo kephek bo kisa phano nwngmaya, kisa nwngkhe bo phegwi thango, tamo tamo rok sao. Hwnkhe aswk chwrai kahai bo chwrai type hai ta kumui phano ta, hwnkhe bo kisa misa phataro thwngma bo borokno pura bwkha dukhu phwnangwi sio, omo hai borok. Hwnkhe bo aro bo kisa wngkha hwnkhe ano borok ayangni kakasok akasok swkagwi talangkha, swkak talangkha. Aphuru bo bulaikha? Bulaiya, dagalaikha, dagalaikha. Kunu kok saya bo. Nwng khe nini kumui tamo hinwi hwnkha? Ang bono sakha, "Nwng ang jodi soino ang phailiya hwnkhe nwng ani bwrwino nadi ta hwnkhe ba, nwng tamwi nwng omo hai sana nang ano?" Norok kwnwi se nini kumui walai hwnkhe nwng khe tamo ani bwrwino nadi hinwi sacha nwng khe? Ang aphuru jolimani tong se maliya. Bo gorjam haino lang jini sabra kha ta. Hwnkhe ang bo kok kepla kha nwng aphuru? Ang aphuru kok swkagwi bong paran borok rok, aro kakasong rok, aro norok bulainani bagwi ang ho hao swng lai khe na. Mane ho ha wngya, mane khorang tormani khe ani toro do, ang real kok sao no, ani khorang toro, hwnkhe bo bo chuak nwngjak, bo tei phan mankha ta hwnkhe ang le saichung se hwnkhe aro ang yang tak town ni se, ang aro thangwi tong tong ani bihik simi se support ano, hwnkhe khainani tongmani bo kintu khailiya last ang sai khe nang ano borok se tang borok walai lainai se chwng kunu ang bo bono thabar phungsa phano riya, ekma mane chengra hai khe daga laikha aswk se hwnkhe bui chwngno swkak se laikha. Bui ano no uansukha, "Nini bwkha thwi tongo, nwng tei chuak nwng aro nini kumui walai tongo," hinwi bui kwbangma ano kutuk laikha. Hinkhe ang haiphano ang kunu wngya bwkha nangya do, hinkhe chwng ang thangwi ang lama oino lama thang paikha do, oino borok talangwi ani nogo motor chun kaka nono himdi talangkha do. Hinkhe talangmani pore hinkhe bo taisa idok khochaiwi buna phaio. Sabo? O kumui ta. Hinkhe idok khochai idok se khitana naitokha, borok kwbangma mana khailai se. Hinkhe ang bo sakha phuru, "Ma kiriya nini it bai khitarwi khochagwi wngkhojaknai, aro ang kirinai, phaidi," hinwi sakha. Hinkhe borok swkaklai silaikha. Borok chirikhok morok tong. Hinkhe phaidi hinwi sao. Hinkhe bo it rok bai khitarna nai tong, hinkhe ang bo sakha, "Ang bo nwngjak giri ba kiriya ta." Hinkhe ang sakha, "Nwng bo phaidi." Tanglai khe tanglainai hinwi sakha. Hinkhe aphuru hinkhe borok swkagwi bobo nogo thangkha, ang bo nogo phaikha. Hinkhe amoni pore hinkhe ang teisa ani bwkha nogo thangkha ta. Nogo thangmani pore hinkhe ano pura achugwi bini bwrwi khe adino kunu phano hinliya da, ayang nini kumui yang da dai, nini yang da dai? Abo hinkhe bini kumui ni yango thango ta. Mane tamni hin? Bo ano sao, "Buji budi bono, buji budi, buji budi," hinwi sao. Amo se ano budi hinwi sao. Paran borok ring si budi hin sawano. Hwnkhe a somoi Hwnkhe nini bihik ba nini tangwi nini yang daili sa? O je chuwak nwngwi ani to bwkrajwk spot wngwi thwijak be. Hwnkhe a Koklai rok sakha na? A dino ang koklai sajak nwng. Tam tam lai sakha, sabno sabno buna hwnkha? Ang kemno bunani saya. Kemno buna saya, ang sur bono simsi jolio. Ang kebo phano walaiya. Nini kumuino? Bono kumuino jolima ba? Tangkhe nini bihik ba nini yang se daina kwlai, nini kumui yang aswk dai khe sa? Mane bo bini kumui songno chajaknai bisi, hwnkhe karon tangwi hwnkhe bo ano jolijago, o rang rok, o kuphuru thwiphuru rang phatsa khe rohor mayani, bo aphuru kisa tension tong. Bo ano aphuru rang sano ka, bo ano 10,000 rang sano. 10,000 ni bisingo ang bono 3,000 waisa rohorkha, aboni pore tei 2,000 rohorkha. 2,000 rohorma 5,000 wngkha, hwnkhe tei 5,000 rohor manliya, spot o ta, hospital o thangwi treatment rok khainani bagwi ta rang nangya diba. Aphuru aswk rohormani bo ano jolijakha aphuru rang rohor maya hinwi ta. Hwnkhe ang bo sakha bono ang se phainani hwnkhe ang no rang tubui phainai, ang ticket tanani tak phatsa khe tan maya. Hwnkhe emergency flight ticket tana hwnkhe to nwng tabuk 1 ghonta ni se swkang tanani hwnkhe to 25,000 rok nao, 24,000 rok. Hwnkhe ang 10 tarik tansino 7 tarigo accident wngo, 8 tarigo thwi sogo do, hwnkhe ang 10 tarigo sok paikha. A 10 tarigo Nini bwkrajwk khe tang khe thwi? Accident wngo. Tamo accident wngo? Khowai Mahadev Tila o accident wngo. Hwnkhe accident wngmani Gari bai? Gari bai. Gari bai ya. Swi se lama tei lai phu. Swi lama tei lai khe hwnkhe o swi no pheraiya karwi brake rom thini hwnkhe mane o ungkulukni bwskangni chaka philjak ta. Sab chalo? Ani bwkrano chalogo. Tam bai? Eko bike, Super Splendor bike ta. Nini bwkra kha bachikha, nini bwkrajwk khe thwikha? Mane bo yango philjakya do. Swi bwskang tei lai thangkha bike kisa speed o hwnkhe bo phatsa khe brake romna romkha hwnkhe ungkulukni borok to romliya ta, eko bwrwi hai khe system kajakya de ba boyosko rok hwnkhe ba. Hwnkhe bo romliya hwnkhe waisa mwthaljak kwlai thangkha hwnkhe ungkulukni je brain ni je mid brain obo pura phati thangkha ta. Ungkulugo chap manjak thang tai ko. Jemon cerebrum kwrwi da, o je brain o pura direct touch wngwi khe tai ko, pis ni o je pakha bai touch wngwi khe hwnkhe bokhorok to thwi to roi roi khe pura phailiya, bisingo pura injure wngmani bagwi bisingo no abo tong tong phano abo behus wng thang tai ko. Borok conscious kwrwi wng thango ta bo hai. Hwnkhe aphuru je hwnkhe norok tabuk kaklai tongmani bwswk balok kha? Kaklai tonglaimani hinkhe tabuk 6 mas. Bwswk balokya kho ta na? Balokya kho, ang bono tabuk pokmaya bwle. Call khai tongo, ang je aphuru phai paimani pore bono ang walai bulai toklai phaimaya. O je bini kumui bo walai paibo. Ang bini nogo teisa thangkha, je ani bwkrajwk death certificate Agartala talangwi, teisa borok bai ani bwkra song, o kaka song phaiwi no Agartala phaiwi ang borok malai akon teisa thangkha. Thangmani Nwng aphuru a horon da rwkhlai bukha naikhe? A horo ya, phung ai se phaio. Nwng sawi da phai? Sawi no phaio. Samno sawi phai. Hwnkhe ang nogo thangkha na, bo ano belai jolijak tongkha hinwi. Ani bihikno ano mar khe jolijak kha, aphuru bini kumui walai hwnwi. Hwnkhe aphuru ni simi ang phaikha, phai pai pura ang tain din wngwi thangjago kha, borok death certificate na phai. Nini bwrwini khe sai de phai nwng aphuru nokni ongkhor phuru? Sai no phaio. Ang thangra nogo hwnwi. Aphuru mane bwkha taimani hingjak tong ta, hai phano hamjakma pai ang saiman tong bwkha bisingo. Hwnkhe do phaimani pore hwnkhe? Phaimani pore hwnkhe ang teisa thangkha, death certificate talangwi thangmani pore hwnkhe no ang Aphuru khe kok da sa nini bwrwi? Sai tongo, hai thuwi chawi akoi tong tong ta, bihik bwsai hai khe no. Hwnkhe thaisuk mwkhwi rok akorok chwng chalai khe ago kha, hwnkhe dibor khiring khiring wngkha hwnkhe no, eko. Do hamwi se paikha hwnkhe aboni pore tamo khe kwthai wng thang phiyokha? Kwthai wng thangmani karon hwnkhe bo ano sao, bini bupha bai ang rubber ma rakha 2 din, do rubber ma rakha 2 din hwnkhe biko o tabuk ani bwkra bo ani bwkra thwijakmani bagano suru kabo. Bagano suru kabwi, kabwi, kabwi tongo. Ano, ani bwkra ano sao, "Iko ron ta nini, iko nini ma, o jaga rok nini no mikhumu hapal rok, ako rok kholwi talangwi nokno charo, muya rok rok phai twi charo," rok hwnwi sawi kabwi tongo aphuru. Ang khe logi ma tong, bwkra ba chekhara ta ma talango, chekhara kokhoi rubber rajaknai ta, ang rana rwngya, ang hai phano kaisa kaisa ramani 5 minute, 10 minute rok nango, a rubber ranani. Hwnkhe borok sao, "Norok le raimaya ekdom kacha no," hwnwi sa tai ko. Hwnkhe ang abo sa ta, "Aste aste rwngnai, norok ta wanadi." Aphuru khe ang saichung rawano hwnwi sakha. Hwnkhe ang 2 din rakha. Hwnkhe ramani pore hwnkhe rubber rok to aswk khe wngkha, pura gas kai thangkha. Ang waisa phano raya ba rakha. Hwnkhe bo ang aphuru raya koi phaiwi, emne 11ta 10ta rogo phaikha na. Hwnkhe phaikha hwnkhe no bo twk khui tongo a gana o. "Nono le ani ayang ama song, babu song, nono omo hai khaima nukha hwnkhe le chajak glak, ano se talangwi samung rok khairwo, akorok khairwo rok hwnwi tongano," hwnwi sao. Hwnkhe "Nwng ang bai hamjagwi kaijakna hwnwi tongmani bukhi twma tongkha ta," hwnwi sao do ano. Hwnkhe ang sa, "Hai, Nono se hamjago hwnkhe ang tang bukina ba, ang nini bagwi se khaio. Ang je nini nogo khaikha mane, omo ang khaikha mane nini no. Ang bo nini kunu naya, nwng bani kunu nana kwrwi, ang nini bagwi no khai tong thwiya sak. Nini bagwi no thwinai, nini bagwi no joto kisu wngnai hinwi nono ang agini swmai rijak, nwng abo khe pok thangkha hinwi sakha. Hwnkhe bo sao, hai phano ta nwng ang bai tongwi ani oro rubber raima tongo, amtwi rok nugwi ma tongo, hwnkhe nini ama song, nini baba song ano se hamya hwnano. Nini ama babu khe tamo khlai? Ama babu kunu khaya. Kunu khaya hwnkhe tang khe sa sa? Babu hwnkhe iko Likchomani bazaro mwkhwtwng rok phalo. Nini ama khe? Ama kunu khlaiya, nogo no tongo. Nong nok boro? Nok hwnkhe ani yango Tilok Sodar Para, Rani Bazar near. Hwnkhe aguli khe norok tamo khlai? Aguli o hwnkhe chwng agini simi pori bwla, oro porimani dara bo pori thangjak, ang bo porijak, chwng college o mano. Jephuru college o kao 2013 o college o kao chwng aphuru no oro phaikha. Hwnkhe aguli nwng nok de tong? Aguli nok kwrwi, nok bara de bara tong, bara tong. Tabuk khe tamni bagwi bara tong tong? Tabuk hwnkhe babu o jaga o mwkhwtwng rok phalwi tongo. Ang bo phaikha khe waisa waisa oro no phaio. Hwnkhe chwng jekunu oko samung rok khaina nangkha, office ni samung rok khaina nangkha, o jaga no tongo, babu o jaga no tongo, khe chwng o jaga nok bara nai tongkha ta. Chwng 2013 o jephuru matric rwna phaio. Mane college o kasai kho, ang tini college kaso sao. Aphuru college o pass. Nong khe rubber rok kwrwi da? Rubber rok kwrwi. Rubber rok khaya chwng. Kwrwi, rubber rok kaijak ya tai kho. Hwnkhe nok rogo khe income, tabuk pori je tongkha na khe income khlai tongo? Sabo? Nwng. Iko ang to pora paijak se, ani je nurse kaisa course khaimani, abono complete wngkha, ang tak job khai tongo, private job khai tongo ta. Tam private job? Nurse ni ta, hospital nurse. Bo hospital o? Ang puila khaimani hinkhe Wellnox o khaio do. Hwnkhe Wellnox hospital o kaisa tongo, aro khaikha. Hinkhe aro nino, aro tongtwtwi no ang ani bwkrajwk thwimani ang aro phaikha. Tabuk at present o khe nwng boro khai tong? At present hinkhe Dishan Hospital khai tongo Kolkata o. Tabuk? Hwnkhe nwng tabuk suti phaijak? Tabuk suti phaijak. Koi mas ni? Mas kaisa rok. Tabuk koidin kaphaikha hwnkhe? Koidin ang 11 tarikh o phaimani, 11 tarikh o phaimani, iko tini 14 tarikh, hwnkhe 3 din kakha. Tei koidin pore thangphinai? Ang tak thangjakna thangjakya ang saimaya kho, ani bwrwi se kwmajak hwnkhe ang le tak sabni bagwi le job rok akhor khai tongna, kosto khai tongna ba. Ani bwrwi se Matro aswk norok 6 bosor hamjaklaimani bisingo nini kumui bai kisa walailaikha. Tei do hamwi se paikha hwnkhe karon tamo tong? Karon tongmani hinkhe bo ono kisa bai da. Mane bo tamo uansukha sido, mane be o BA complete rok bo haino sadharon se, hinkhe bo BA rok bo abo haino, abo joto borok no complete khai mano, hinkhe bo aroni bisingo tamo uansukha ano kaknani bagwi decision nakha, o karon bo tamo wngwi ang bini nogo thangwi samung khaimani bo ani buma buphano phunuknani muchungjakya tai kho. Obo hai se kok hwnkhe. Mane ang bini aro aswk kosto khai tongwi, ani bwsa bini aro se kosto khai tongwi, ano aro khe khai paiya. Omo hai hwnjaknani kirijago ta. Norok do nini bihik bo income khainai, nwng bo income khainai, rubber do koyek din ni se hai da. Buino phano darwi mano. Karon tamo wngna, nono yakarmani karon? Ano yakarmani karon hwnkhe kaisa nukjago. Omo se swkang tei norok gothona wngjak de tong? Wngya, kunu wngya. Omo se swkang hwnkhe bo ani nogo phai ri sio. Bo bwrwi bai? Mane kwbangma bwrwi bai no abo kebni photo rok phano nai tongmangliya hwnkhe no. Per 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 wng tong khe. Ano kangmani reason hwnkhe ang kunu khai phano uansugwi maya do. Tabuk phano ang onek tangwi kangna nangkha. Aswk hamjak saro 6 bosor hamjak tonglaimani abo bahai khe kangnani nang. Hwnkhe ang tak uansukha tangwi o swkango kaisa borok sahoro ano. O bini mwnai hamjak tongmani bwrwi a borok sahoro ano. Tamo baino khwnamano tak rega master bai se thango phaio oro bara rogo tongo chao rok hwnwi khwnao. Hwnwi bo ano sao do. Eko bwrwi sao hwnkhe ang bujikha, o, a tongma bagwino bo ano kangnani. Obo hai. Kaisa income gwnang nugwi da nani noni yakar kha hai da. Rega ma. Nwng khe tamo income khlai maya hai da, rwi maya, khorsa rok twi maya hai da. Ang income to ani bisi no kwrwi do. Hwnkhe rega master rok khe tamo bwswk rok man, tamo bwntwi hai. Abo ang kunu chap maliya tang khe. Rega master khai nono kaisa swk mobile ni dam rwdi ba amtwi ni dam rwdi hinwi nono sanmani nwng bisi rwi maya rok wngna. Abo hai rok le sanya do, mobile rok akhorok sanya. Tamo khe waisa ano saka, "Nwng ang bai se hamjakmani, nwng waisa phano ano bike damni bike rok karwi nwng berai rwya kho. Kunu restaurant rogo talangya kho." Abo hai kok sao do. Hwnkhe ang a somoi mwnwi simi tongo. Nono ang salsa khainai, kisa naisingdi, naidi, buma buphani khunung khoksa rang kwrwi, income kwrwi, niji sak sak bachanani hwnkhe, kaithanani hwnkhe buikhe chokha mano, chwngkhe chokha maya, direct kana thaka yakung busu panai, yago hapnai. Obo hai wngnai, nwng kisa naisingdi, khainai ang nini bagwi joto kisu khainai hwnwi sakha. Hwnkhe bo tabuk tamo rega master rok manwi thangya kwrwi, obo hai wngwi thangkha. Ang ekdom bwkha dukho nangjak ta, a rega master bwswk ta ano de selejakha ang bai tongnani, sara 6 bosor tonglai thulai chalai phaimani abo. Boyes bwswk hwnwi ni? Ani tabuk 30 running choli tong. 30 running choli, 1995 ni ang. Tabuk si income kunu kwrwi wngkha, hwnkhe ulo tamo rwi mannai hai rok uansuk khna. Hai, ang income khai tongo le, bono income tongma bagwi no ang bono kwbangma manwi pai rwo, kwbangma rang send khai tongo. Abo khe income liya, hwnkhe abo khe bo ano chajak liya, bo tabuk tangwi main reason hwnkhe o je walai thani, hwnkhe bo tei waisa uansuk kha ani se teibo chwla kaham manano hwnwi. Hai phano ang le bono pogwi maya kho, takswk jora pok maya, ang tini tabuk sanai, khwnao sanai, je thwiyaswk saimang thanai ang, ang kobor khe khakha thwikhe thwikhe, jesa phano ano jesa phano khaisi tu. Bo.